Hey babe. Hey, iitshomi zam. Oh, ze wathini ezaa movie zeetshomi zakho? Lezi zithetha relationship yethu. Ah. Bathi sitheni ngoku? Usandile. Oh, Sandile. Uthi usandile. Usandile sikwi-bad relationship. Uthi ekuna ngokuyana ne-depression. Ewe, ndiyakhumbula laa period. Uthi baby nguwe cause. Ndim. Uthi wena utoxic. Mna nditoxic. Uthi we are bad for our relationship. Hamba Yho. Sandile. Wade wanezi-status ezithi kuWhatsApp, hey, umntu axakekile kuni ixesha elide, ngoku xa ne-relationship anilaxazi, izawuchitheka loo relationship leyo, phinde azokhalela kuthi. Hayi, iitshomi zakho shem, hayi ziyazithetha.